Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonuvin lemna hi kit uvin, tuni a hi a Burma sung sanga border ho hi an ina ha sei jo diu ahin, tuni Burma boina hi asang cheh cheh in Rangoon a, jan hi a jong chu akiphin nau hi mipi ahung kinung chon e ti jong chu ina sei uvin. Hiche akinung chon uva kona hi thinglhang a kona mi a truck a truck nga hi hung kitol kit uva. Hita chu, kinung chon thei ponte, tu chunga hi koima kilau ponte. Akimu tokah a pan kila ding ahi tia chu thinglhang a kona mi tampi support dinga hung be kit uvin ahile. Tuni a hung chu nasatah a Rangoon hihen lang, Mandalay hihen lang, hita chu khopi lah lah ho a jong chu kiphinna ana nasa dehset kit in. Ahinla sepai ho hin milham ho hi ui bol a bol a bol u ahi. Mi amu jouseu jong hita chu akaplih jeng u, anom nom akaplih uva, anom nom hi amat uva jail a khum jeng u ahin. Jail a khum ho jong hi iti a, avettup u ham ahilouleh athau ham ti jong kihe ji lou ahi. Hiche jong hi koima chan report hoitah a pe thei lou ahi. Ajeh chu jail a ga um jou nung uva thi jong hi mi tampi um ahitai ti jong chu ihet diuva, kahin sei hin tin aban le. Hiche mi amat u jong hi numei pasal um louva, hita chu lamlen a toh khah khah hi amat jeng u ahin, protest a pang hihen lang pang lou hijongle. Hita chu ana man jeng uve tia jong chu report na chu ahin sei kit uvin. Aban le, hiche, Burma sepai ho cha dan hi, thingnoi mi ho jong hin ana ve nom tapouvin. Phat masa a jong chu ina sei tauvin KNU hihen lang, KIA hijongle. Hita chu ana boipiu ahin. Jan hi a jong chu ana kikap touvin. Mi tampi sepai ho jong mi tampi athi in ajeh chu KIA ho chun, akem uva, gabul uva, akap u ahin. Mi tampi kiging man louva, athau jong tampi um a, thal ho jong tampi ana ladoh, ana ladoh uve ti jong chu imu diu katahsan in. Hiche jong chu, sepai ho hin, tampi, thal amansah u ahin, aban le, KIA ho thingnoi mi KIA seh seh hitalou toh ahi, Burma sunga thingnoi mi jat jat um ahin, amaho jong hi lungnopna nei talou. Hita a mipi ho boi dan hi avet uva ahile amaho jong, kiphinna a hi hung pang go ahitan, chule mun chom chom a Burma, support ho loi jong hin Free Burma tia hi UN koma ngehna jong aneipeh tauvin. Hiche KIA le, KNU jong hi, lunglhai louna, hita chu sepai koma hi ani ani a hi aphon jing u ahin, hiche hi ahung khoh jing ahile amaho chan gei a hi hung pang diu. Thingnoi hon jong advantage la a hita chu sepai ho hi nokhum ding ti chan gei a hi, thulhutna chu ana kimu ahin, aban le tua hi, border lang gasei leu hen, border langa hi, ipi jeh a sepai, military hon, Burma military hon India koma chu Burma hon ana lutsah ahiuvin atiu ham ti ahile, hiche sepai a jong hi alen lang aluboh leu, aluboh lang deu deu ho jong hin, keiho hiche gam a hi thal kachoi u le, sepai kapan u hi kagam vengbit dinga pang kahiuvin. Imacha mona neilou, kanam mi ahilouleh kagam mi that dinga jao kahipouve tia chu ana jamdoh ahiuvin. Hiche ana jamdoh jeh uva chu, Burma sepai ho hi lunghang uva, koima ana lutsah ahiuvin tia chu ana ganung hol jiu ahin, Champhai atina lang u Mizoram toh, Burma kikah a jong chu hita chu, pan ana lauvin, ana changtan uvin ahile, mi ni ham khat chu ana mandoh uvin jan hi a chu ana that kit tauvin. Hiche jong chu iga het thei ding uva, a video vang chu hung kivetsah jou lou ding ahin. Ahinla hiche va jong chu aga matdoh uva hita chu apetpet na atha kit jeng u ahin. Hita chu Mizoram a jong hi mi sagi mi get lang sepai ho, apangsa jong hi hung nung jam lut ahin. Hijeh a chu, hiche, Burma ho hin, India government koma ngehna neija, Burma ho ahung lhailut nai le na phal lou diu ahi tia chu ana sei u ahin. Ahinla, hichena a hi Mizoram a Chief Minister pa le, Manipur Chief Minister pa Biren le Zoramthanga, hiche amani hin, Mizoram Chief Minister le Manipur Chief Minister hin hiche agamsung uva Burma hung lut ding hi welcome abol jing u ahi. Amanin asei be na lhona chu, koitabang hiche Manipur hen lang Mizoram hijongle ahung lut jouse hi welcome kibol ding, hita chu milham ho mohseh a kithasah lou ding ahi, tia jong hi ana phondoh u ahin, CNN a jong chu ana phon u ahin, Mizoram Chief Minister pa dehdeh hin, mi ho jong hi kan nungsol lou ding ahi, ti chan geiya chu ana sei e, ti jong chu thulhutna chu ana kimu kit in, news danga chu ana kimu kit in, tua hi iga het thei ding uva, Burma langa hi ga sei, Manipur langa hi ga sei leu hen, phat masa langa homecoming tia thingnoi mi 20 lang surrender ana kibol, hiche ho jong chu ga ve leu hen. Ijakai hi isei ma bang uvin politics ahin. Hiche thingnoi lah a PLA hen lang, PREPAK hen lang, UNLF hen lang, hiche ho jong chu ana kisurrender ho chu ga ve leu hen. Masanga chu Burma a nom tah hita, aji acha toh cheng uva thingnoi mi ho hi Burma sepai hon ana vah u ahin. Ahinla tua hi agam u aboi phat na hi amaho jong chenna ding nei talouva, hita chu amaho chan geiya hi ana boi uva, umna ding ahet lou phat uva hita hi Burma lang a kona hi hung jamdoh uva, sepai a hita hi surrender kibol ahi ti jong chu news dang jong chun ana sei kit in. Ahinla iga hisap mai le chun adih adih kit ahi. Amaho jong hin umna ding anei lou phat uva chu agam uva Manipur a la um thei lou, aban le Kolgam a akiselna pen u la hita hi aboi phat na chu, amaho jong hin surrender a upai nei lou jeh uva chu surrender hung kibol uva, hita chu hung nungjam uve tia hi Meitei thingnoi mi ijat ham khat jong hi atong kha tai tia jong hi news kimu kit ahi. Hijeh a chu thil ijakai hi na ve toh toh leu chun nanghon jong na hetthem diu ka tahsan in. Hijeh a chu hiche Manipur te jong hin masa a chu ana support be lou ahin, ahinla hiche a mi ho ding ngaitona ahi support abol u ahi. Ahile Mizoram in ibola hita Burma ho a support kit ham tile Burma a jong hi eima Mizo hen lang, eimi lang hijongle, ei thinglhang mi lang ho hi dimset na um ahin. Hijeh a chu Mizoram le Manipur hin pan ala jing ahi tia chu news dang khat na jong chu kimu kit ahi ti jong chu iga het thei ding uva tuni Kuki channel a isei thei u hi chan chu hitante, ka kipah e.